Ataqqinartorsuup Dronning Margrethe aappaata dronninginngorneraniit maanna ukiut 50-it qaangiussimalerput. Dronning Margrethep nunatsinnut qanoq isumaqartiginera, qanorlu nuannarineqartiginera pillugu sammisaqassaagut. Kunngikkullu nunatsinni angalasarneranni oqaluttaasarsimasoq aamma Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigiumaarparput. Puigortunngortumut ilaqutaasuulluni imaannaanngissinnaasarpoq. Aammattaaq puigortunngortunik sullissisut annertuumik akisussaaffeqartarput. Tassungalu sammisamut tunngatillugu aamma pulaartoqarpugut. Sisoraaserluni ooqattaasartartoq Ukaleq Slettemark februarimi ukiuunerani OL-eqalerpat peqataasussanngorpoq. Nutaarsiassamik nuannaarutiginittut ilaat aallakaatitsinerput naajartulerpat maani aamma pulaartoriumaarparput. Pulaartukkat siulliit marluk isereerput, tassaasut kunngikkut nunatsinni angalasarneranni aallakaatitassiooqataalluni angalaqataasarsimasoq aammalu ilassaqatigiinnerni assigiinngitsuni Dronning Margrethemik naapitaqartartoq Erna Lynge. Aamma Kommuneqarfik Sermersuumi puigortunngortunut ikiorti pikkorissaasartorlu Kalissu Egede, tamassi tamassa. Erna, illit siullermik uani Dronning Margrethep nunatsinnik nuannarinninnera illit qanoq maluginiartarpiuk? Una maluginiartarpara imaattoq, maanga tikikkaangami soorlu arlaannik qilerussaartoq, kiffaanngissuserujussuarmut pulalluni. Ilami aamma nunarsuarput anginermut silaannareqanullu isorartoqigami. Tupinnanngilaq taamatut misigisassappat. Ja. Kalissu, uani ukua puigortunngortut sullillugit qanoq ippa? Siullermik soorunami pulangersimaarnilluarluni nuannertorujussuuvoq imaannaanngissinnaanerit, puigoraanni. Nuannertorujussuuvoq puigortunngortup ingerlaarnera malinnaavigalluarluni nuannertorujussuuvoq. Aap, isileqqissaarput aallakaatitsinerup ingerlanerani. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mikrofoninngooq ikilaa. Ja, sammisassarput tassa aallartillugu, ukiuni 50-ini dronningiusoq pillugu aallakaatitassiamik takusaqassaagut. Dronning Margrethe uigigaluanilu prins Henrik 2015-imi juulip qaammataani nunatsinni angalapput. Angalanerminnilu apersorneqarnermini dronningip nunatsinnik qanoq nuannarinnitsiginini ima oqaluttuaraa. Dronning Margrethep aappaat nunatsinnut qanga soqutiginnilersimanini angallammini Dannebrogi ima oqaluttuaraa. Det begyndte for meget længe siden. Det begyndte blandt andet, da mine forældre kom hjem fra den første rejse i 1952, hvor de jo havde haft en fantastisk oplevelse. De fortalte om det, og de viste de mange gaver, de havde fået. Vi fik jo også selv, mine søstre og jeg, gaver. Vi fik vores dragter. De viste billeder, og der var optaget film. Og vi gik sådan op i det alle tre, og måske allermest jeg, fordi jeg var den ældste, og jeg var 12. Så jeg gik meget op i den rejse. Og tanken om engang selv at komme til Grønland, den var helt levende på det tidspunkt. Sinnattuali. Tassa nunatsinnukarnissaminut sinnattua piviusunngorpoq 1960-imi. Jeg overrakte blomster og to små piger, døtre til stationschefen. Så kom jeg herop i 1960 med mine forældre og blev meget, meget begejstret for den oplevelse, det var at være på Grønland og komme til Grønland. Pissutsinik qanoq malinnaanerluni ima oqaatigaa. Deres Kongelige Højhed, tænker De tit på Grønland? Jamen, det kan De tro, jeg gør. Ikke kun fordi der står noget om det i aviserne, men fordi jeg er meget interesseret i Grønland, både i hvordan det udvikler sig, og den historie, der er forbundet med Grønland. Jeg læser tit noget om Grønland. Og så er jeg jo også interesseret i forhistorie og arkæologi. Og derfor, på den side, så har jeg også læst en hel del om Grønland, som jeg føler mig ret godt klædt på, som man kalder det, hvad Grønland angår. Tassa uani tunuliaqutigisatsinni takusinnaavarput maani dronning Margrethe, taamani prinsessioreerluni dronninginngortoq 1972-imi januaarimi. Uku assit takullugit taamani pisimasoq 1972-imi dronninginngortitaanera. Erna, illit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Eqqaamavara imatut ila asseq qalipaateqanngitsoq, qaqortoq qernertoq, aliasunneq, aamma nuannaarneq. Ila ataatsikkoortittunnguugamigit. Tassa taanna eqqaamasaq. Una asserpiaq. Isumaqarpunga inuppassuarnut ikkussimasoq. Ja. Ivertinneqarneraniit dronningi. Ja, aliasullunilu kisiannili aamma akisussaafferujussuaq annertuvoq tigullugu. Suu. Ja. Una dronningip nunatsinnut uummateqarnera illit angalaqataasarninni taava ilasseqatigiinnerni assigiinngitsuni naapittarnerani illit qanoq taanna nunatsinnut uummateqarnera qanoq uppernarsisarpiuk tamanna? Uppernarsisarpara, nunatsinni angalaaraangamik tassa oqareernittut kiffaanngissuserujussuarmik misigalutik pituttorneqaratik silarsuaq kisimi naalagaasoq ila. Ja. Taava soorunami angalaareeraangamik tusagassiorluni katersuutitsisarput. Apeqqutigineqaraangallu soorunami Kalaallit Nunaat taama nuannaritigaasiuk utikaffigaatigalugulu. Oqartuaannartoq eqqaamasarakku: Det er den storslåede natur. Pinngortitaq alianaattorsuaq, alutornartorsuaq, ila. Ja. Isumaqarpunga taannaasoq. Taavalu inuit aamma kissarnerat. 60-ikkuni, 70-ikkuni meeraasimasut nalunngilaat angajoqqaarpassuit ila kunngikkormiunit nuannarisaqarlutik assiuteqartarput. Aamma soorunami sunnerneqalaarsimassuugut tassuuna. Ja. Tassa dronningip nunatsinnik nuannarinninnerujussuata aamma tassa ilutigisaani aamma kalaallit nuannarisorujussuuaat dronning Margrethe, amerlasoorparujussuit, kunngikkormiulerituupilorujussuupput. Sumik tamanna aallaaveqarsoraviuk taamak dronningip Margrethep nuannarineqartiginerani? Isumaqarpunga ila dronningikkut tassami kunngikkormiut kalaallinut ataqqinnittuaannarnikuupput. Taava taanna ataqqinninneq nuannaralugu aamma killormut ataqqivaat kalaallit kunngikkormiut. Kalaalerpassuit taamaassoraakka. Kalisto, illimmi qanoq kunngikkormiut tuleriumatigivit? Imatorsuaq kunngikkormiulerisorsuunngilanga kisianni makkunani TV-avisikkuni allanilu taavalu Facebookikkuni allanilu takillattaasarpakka. Ingammik nuannarilernerinikuuakka marluliaatitaallarmata Frederikillu Marylu. Ja. Kalaallisullu atserlugit. Ilumut, ja. Ja. Suu, aamma tassuunakkut takutiinnaramik ila tassami dronning Margrethe kisimiunnani kisianni ilaqutariit tamarmiullu soorlu immaqa aamma nunatsinni pingaartitsinertik tassuunakkut tigoorsersittaraat. Aamma kunngissap ila malippaa. Ja. Imaat. Aamma kalaallit ila ittuulaartartunnguugaluarluta illarnermik nuannarisaqartuinerput taanna soorlu ilumoorsaakatattut qatsullugit immaqa. Ja. Nuannarisaraat soorlu malugisarlugu. Ja. Uanimi soorlu angalasarneranni tikikkaangata inuit nuannarinnittut qanoruna pissusilersuuteqartartut takusartakkatit illit aallaavigalugit qanoruna inuit nuannarinnitsigisut kunngikkormiuni dronning Margrethemillu? Tassa pissangasartut malunnarpoq assut. Taavalu ila ilannguit ilassitikkuni assammitit. Naa, errussanngilanga ullut arlallit ila. Quianartartorujuupput ila. Ilaallu quttaserlutik soorlu. Kalaallisut pissutsigut tamakku. Ja, ilumut. Nuannertartorpassuupput. Taava tassa maanna nuannarinnittunut allanik takusaqalaatussanngorpugut ilanngutassiami Qaqortuminngaanneersumik takusaqassagatta. Dronning Margrethe uigaluanilu katillugit 30-eriarlutik nunatsinni angalanikuupput. Angalagaangamillu illoqarfinni tikitaminni nuannarineqartaqaat. Qaqortormiut kunngikkunnik nuannarinnittut suleqatitta Sika Frederiksenip pulaarpai. Susassaqaavinnanga. Uani illumi najugallit ilaqutariit Jakobsenikkut. Qaqugu taama qimassavarput. Kalaalerpassuit assigalugit kunngikkormiunik ataqqinnittuupput. Siuaasakka malinnarlugit tassa ilaavunga. Eqqaamalluavittarakku taamanikkut 11-nik ukioqarpunga ittup ajunngitsuugami. Dronning ataataa toqummat ittuga aliasutsoq. Ilumut illit. Aaga Uinilu Anda kunngikkormiut nunatsinniikkaangata arajutsineq ajorpaat. Nuannernerpaasarami, tassami tikileraangat ila inuit akornanni ilaalluni immaqa. Tassa dronning tikinnissaanut inuit persuarseeqat akuulluni aamma nuannertaqigami. Akuusarpugummi dronning tikikkaangat inuit persuarseeqat ilagalugit aamma nuannertaqigami taanerta. Kunngikkormiut tikissatillugit illoqarfimmi pikisoqarluartarnera Antap maluginiartagaanut ilaavoq. Illoqarfik persuarseerujussuartarpoq suna tamarmi affalasilersorluni. Aqqusineq killinganut allaat. Nuannertorujussuarmik illut amerlanerpaat qalipatsisertarput taama tikitsissanngoraangat. Aaggap siuaasai kunngikkormiunik ataqqinnittuupput. Ukiulli 11 matuma siorna Aaggakkut kinguaavisa ilaat puiunaatsumik misigisaqartitsivoq. Angitarp naasumik tunisisissaamik tunisilersoq takorusutsigalugu siulliuniuttuni assersorneqangaratta tunisineraluni uanga takunngilara. Uu, takullatsiarpara. Inuit akornatut ilamineq takuara. Antap Aaggallu ernutaat Julia 2011-imi arfineq-marluk missaani ukioqarluni ataqqinartorsuarmut dronning Margrethamut naasunik tunisivoq. Pikkorinaaqqaarput, ila piumanngeqqaaraluariarluni ima takanani tikimik tunisineq ima tassa eqqissisimaarluni ila piumanngikkaluariarluni sikkiinnassalluni nalunagu. Soorunami taava tassa tunisereermat uagut utoqqattaat persuarsiorpugut kalaaliminertiiteriarluta kaagisiulluta persuarsiingaaratta. Tunisinera taama aamma sila nuanneqigami taamanikkut. Persuarseeqqaagut tassa. Uagut aamma taanna meersapigariatsigit. Aaggap kunngikkormiunik malinnaasalluni aviisit atugarilluarsimavai. Ullumikkullu allaanerusumik pissutsit pilersimaneri ima oqaatigaa. Massakkut ila pissutsit allanngornermi Facebook. Aviisit taakku imaattormi. Imatukuluuvoq malinnaavigikkuluurunnaarnikuuara. Immaqa. Qanga nuannarisukuluusaraluarpakka malinnaavigerujoorlugu. Ingammik uku qiterngaat perilermata, nuliartaartulermata, tassa taannartaa. Massakkut imatukuluuvoq. Soorunami sulilluarsimammat suli ingerlaartunngassiuk. Aap, massakkut Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigissavarput Sofia Andersen. Taanna dronning Margrethe nunatsinni angalasarnerisa ilaanni oqaluttaalluni nutserisuusarsimavoq. Sofia, illit kunngikkormiut angalasarneranni oqaluttaasarninni suut immikkut eqqaamasaqarfigaagit? Tassa Ilulissani kaangami aamma Ilulissani naangasartorujussuugamigit umiarsuarminni maaniikkaangamik kissaatigisarsimavaa ullut pingasut Ilulissaniinnissani. Taakkua marloriarlugu ullut pingasut maaniinnerani pisut assigiinngitsunik oqaluttaaffigisarnikuuara. Sorpassuarnik pisoqartarpoq aammalu eqqissiivilluni maaniittarnini malunnartumik nuannarisarpaa inunnik naapitsilluni imannak piffissaqarluni inuit naapillugit oqaloqatigilaarnissaannut. Tamakku akornanni eqqaamasakka marluk aalajangiunnikuuakka, Ilulissani plejehjemmi pulaaramiuk. Taava iseratta arnannguaq utoqqaq inimininngaanniit anillakkami. Tassa utaqqillutit angajoqqaatit soorlulimi qangali ilisarisimasaa. Angajoqqaatit 67-imi maaniimmata naapinnikuuakka kiisami illinnguaq naapippakka sanaannikuuakkit tammajuttussannguit qamaniittoq aalaarallaak tassa iniminut iseqatigivaatigut. Taavalu akisimi ataani kaatoriarami serviettinnguaq aappaluttoq. Taamaalilluni tunniuppaa dronningimut. Nalunngilarput dronningi tunisittarpoq sorpassuarnik, kusanartorpassuarnik, akisoorsuarnik, kisianni ammaramiuk, qallunaat aappalaartua sapangaaqqanik sanasimagamiuk, soorlu dronningi itumaanut naammattoq. Ammarlugulu taanna taavalu taassuma immaqa kitsimi assaa qanoq sivisutigisumik suliarisimassagaa takorloortutut illugu assorujorujussuaq killitsikkami. Killitsikkatta tamatta. Taava neqillugu qujaffigalugu tassa tassanngaanniit erlivugut. Taava ullukkut arsaattarfimmi Ilulissarmiunut kaffillertuni oqalugiarnialerami oqaluttarfimmut nikueqatigivara. Taava allanut takuneqanngilaq kaasarfissorami taanna aappalaartoq tunissutisiani assamminut imannak tigullugu inuit saallugit malaatiinnarlugu oqalugiarpoq. Angajoqqaanilu eqqartorlugit Kalaallit Nunaallu nuannarisani alianaannera assigiinngitsut inuit puiunngisaat nassiallugit tamakkua. Taanna assorsuaq killitsisimanera tassuuna maluginikuuara inuppalaassusia. Ja. Sofia, uani oqaluttaasarninni dronning Margrethe qanimut sullittarnikuuat. Taamanna oqaluttaalluni qanimut sullillugu qanoq misiginartarpa? Soorunami aallaqqaammut annilaanganartarpoq. Naak qanoq issuugami taava qanormita pissangalluni. Kisianni inuk eqqissisimasuugami aammalu suna tamaat piffissaqarfigisutut illugu sukkasuumillu imanna kipallattutut oqaluttuunani eqqissiivilluni suna tamarmi ingerlasarpoq uanga toqqissisimarisorujorujussuuara. Taava aamma piareersarluartarnera aamma taanna maluginikuuara, umiarsuaanni Dannebrogimi avannaani utoqqaat arfinillit nersornaaserniarlugit Ilulissanut tikisinnikuugamigit taava oqaluttaaffigisussanngorpakka ataasiakkaarlugit. Taava umiarsuarmi ini aappaluttumigut taasarpaat Røde Lokale, taava saajorsuit viluariusut aappaluttut, pequtit aappaluttut taartut kusanartorujussuaq iserlugu tupinnartoq. Taava inuk taanna kisimi ilaquttaminnik ilaqaqqusaanngillat. Inuk taanna saqqarmiunneqartoq kisimi isertussaavoq taavalu uanga oqaluttaallunga aapparalugu. Taava isertarpugut taanna inoqanngitsoq. Taava saajorsuit tassanngaannaq imaallugit anillattarput dronningi. Pappialamik sumilluunniit tigummiaqarneq ajorpoq. Taavalu taanna inuk oqaluttuassartaa, atia inuuvia oqaluttuassartaa nersornaasernissaminut tunngavilersuut tamaviisa oqaluttuarisarpaa. Tupinnaqaaq piareersarluartarsimassusia. Taanna uanga tupiginikuuara assorujussuaq eqqaamallaqqinnersunga. Aap. Tassa Ilulissanut toqqaannartumik attaveqarfigisarput kunngikkormiut nunatsinni angalasarneranni oqaluttaasarsimasoq Sofia Andersen, qujanaq attaveqarfigisinnaagatsigit, ajunnginneraannalu. Qujanaq, uangattaaq una iluatsillugu dronningi ukiuni 50-inngortorsiornerani pilluaqquarput. Pilluaqquaritsi. Pilluarit. Taali. Imma oqarama qujatippara. Ajunngikkina. Illillu. Aap. Tassa Sofia aatsaannguaq aamma immikkut eqqaamasaqartoq takuarput. Erna, illit dronningip angalaqatigisarnerani, dronningip inunnut qanilaarnerani immikkut puiguikkiussaqarpit? Aternik taasinngikkaluarlunga imaattoq maluginiartarpara inunnik soqutigisaminik naapitsiguni piffissaqarfigalugu sivisuumik oqaloqatigisinnaasarpaa. Inuppalaartumik ila soorlu apersorlugu qanoq ittuunersoq. Tamakkuninnga. Taava dronningip soqutigisaasa ilagaa aamma taanna eqqumiitsuliorneq taavalu kulturimut tunngassutilinnik soqutigisaqarneq. Tamanna nunatsinnut qanoq sunniuteqarsimanasoraajuk illit? Dronningip kulturi, tassami eqqumiitsuliornermik nuannarisaqarnera. Ja. Tassami soorunami sunniuteqarpoq, aamma maluginiartarpara soorlu katersugaasivinni ila pulaaraangamik, kalaallit sanalungaani misissuileraangamik misissoqqissaartartorujussuugaat. Suut dronningi ila eqqumiitsuliornermut soqutigisalerujussuuvoq namminerlu aamma qalipaasarluni, mersortarluni, allarpassuit ilusilersuisarluni, decoupagelu sorpassuarnik tassa suliaqartarpoq. Isumaqarpunga inuppassuarnik aamma tassami. Inspirere, qanormaa? Ja, ja, taamannak sunniilluni arlaatigut pisimasoq. Aap, aap, suu. Taava una tassa siornatigut dronning Margrethe dronningingunngikkallarmat una arnamik una dronningeqarsinnaatitaanikuunngilaq. Taannali inatsit tassa allanngortinneqarpoq. Taamani dronningeqalersinnaaneq allanngortinneqarmat danskit ilaanni sakkortuumik aamma akerlilerneqarsimasoq Danmarkimi ministeriunerup oqalugiarnermini qanittumi ilaatigut eqqaavaa. Una dronning Margrethep arnaanini aporfiginagu maannamut ukiuni 50-ini atuuffeqarsimanera illit qanoq eqqarsaatersuuteqarfigisarpiuk? Assaa ukiorpassuit ilaa 50-it. Tassa ila tunngaviusumik inatsit 53-imi allanngorteqqaarlunga aatsaat akuerineqarpoq arnaalluni kunnginngorsinnaasoq dronningitut. Taava aamma atuarnikuuara oqartoq nammineq kiffaanngissuseqarnerujussuulluni arnaagami. Imaammat soorlu ataatagigaluani ila assersuunneqarsinnaavoq. Imatut kunngitut sulilluartiginngilaq ila taamatut. Nammineq taamatut pineqarsinnaanngilaq arnaagami. Taavalu soorlu nutaatut aallartittutut illuni. Isumaqarpungalu taanna suliassaq assorujorujussuaq torrallallugu suliarisimagaara. Ukiut taama amerlatigisut ila. Ajunngilluinnartumik isumaga malillugu. Tupinnaannartumik aamma nukissaqarpoq ila. Ja. Ja. Kalisto, illit tassunga tunngatillugu qanoq isumaqarpit ila arnaavoq eqqumiitsuliornermi soqutigisalik kulturimi aamma kulturimi pisunik aamma soqutigisalik alaatsinaatsorlu. Illit tamanna qanoq arlaatigut nunatsinnut sunniuteqarsimasinnaasoq eqqarsaatersuutigisarpiuk? Isumaqarpunga sunniutilerujussuusoq ingammik eqqumiitsuliornerup tungaatigut dronningi soqutigisaqarnera. Aammalu nunatsinni tikeraaraangami malinnartarami eqqumiitsuliatsinnik nunatsinneersunik assut tappittartoq. Uku aamma kalaallisuut ateraangamikkit ingerlaneranni aviisiliortut sagassiortullu assut malinnaavigisaraat maluginiarpara. Erna, uanga naggataata tungaatigut tassa dronning maanna tassa oqarsinnaavoq utoqqarsuanngorpormi. Tassa 82-iliissaaq aprilimi. Sulilu aaqqissuussani assigiinngitsorpassuarnik peqataasoq suli takussaasarpoq. Illit ilimagiviuk nunatsinnut tikeraaqqissasoq? Tassami peqqikkuni ilimanaannaavoq. Ila aamma periataallaqqittuugami pilersaarusiortarlunilu aamma. Ilimanarsinnaavoq taamaattoq peqqikkuni. Soorlu nunatsinnut pigaangami ila allaaneq ajorami. Qanga nunanut allanut angalasarallaratta. Nunatsinnut tikikkaangat eqqarsartarpoq: Naamik, nunarsuarmi allami taama silaannaritsigisumik, eqqissisimanartigisumik, pinnertigisumik nunaqanngilaq. Soorlumi aamma taamatut taakku kunngikkormiut maaniikkaangamik eqqarsartartut. Erna Lynge, qujanarujussuaq dronning Margrethe pillugu oqaluttuarsinnaagavit. Illillu. Ja. Tassa eqqaasitsissutigisinnaasarput Illeq naappat dronning Margrethep 2020-mi 80-iliineranut atatillugu aallakaatitaq uani kanalimi aallakaatissagatsigu. Sammisamut allamut saalluta puigortunngortarneq pillugu maanna oqaluuserisaqassaagut. Tassa puigortunngortut pillugit suliamut attuumassuteqartut Ilulissani siorna novembarip naanerani ataatsimeersuarput. Kalisto Egede, illit ukiorpassuarni puigortunngortunut sullissineq pikkorissaanerlu misilittagaqarfigaatit. Siullermik una, sunaana taanna puigortunngortarneq? Puigortunngortarneq inummiit inummut assigiinngitsorujussuuvoq. Ima oqaatigisarpaat qaratsap arlaatigut innarlersimanerani kingunilimmik puigortunngorneq. Imaassinnaavoq nappaammik sumilluunniit eqqugaanerup kingunerani puigortunngorneq. Ukuukkajuttarput ilaatigut qaratsami aanaartoornikuusut imaluunniit qaratsami milikartoornikuusut. Allarparujussuusinnaapput. Taamani puigortunngornermi suut ersiutaasarpat? Siullermik ersiutit inummiit inummut assigiinngitsorujorujussuupput. Ilaatigut una takussutissaakajuppoq puigoqqajaalerneq imaluunniit aallussinissamut, ulluinnarni aallussinissaminut, ukkatarinninnissaminullu soorlu illuatungaasiortutut pissuseqaannaavilluni. Imaluunniit peqatigalugu puigortunngortoq sammisamut allamut nikittaqattaartullusooq pissuseqartumik attaveqartartoq. Ilaatigut eqqartukkat iluanni allamut samminiaqattaarluni imaluunniit tunuarsimaartutut pissuseqarluni sunamaat eqqartorigaana, susoqartoruna, ulluinnarni puigoqqajaanermik kingunilimmik, tassa taama nassuiarneqarsinnaavoq. Imatut aperisoqarsinnaanerluni nappaat qanoq sivisutigisumik atorneqarsinnaasarpa? Ja, nej. Inummiit inummut assigiinngitsorujussuupput. Qarattap timillu attuutarnerani suleqatigiinneranni inummiit inummut assigiinngitsorujorujussuupput. Oqartoqanngilaq puigortunngortoq una ukiut 15 20 puigortunngorumaarpoq. Inummiit inummut assigiinngillat, ukioqqortussuseq, ukiukissuserlu apeqqutaasorujussuupput. Tassa imaaginnanngilaq una utoqqarniinnaq kisimi tassami utoqqarit kisimi una nappaatigilerneq ajorpaa, tassa imaappoq aamma inuusunnerit aamma taamaalillutik. 65 ataalligu ukiullit naammattuullattaasarpugut. Ilaatigut 65, 75, qummullu ukiullit naammattoortarpugut amerlasoorujussuupput. Oqartoqanngilaq utoqqalinersiaqalerami puigortunngortuusoq. Kisianni aamma inuusullutik eqqugaasut, eqqugaanikullu amerlasoorujussuupput nunatsinni. Qanormi una aamma ila piffissaq sivisusinnaasarpoq aamma puigortunngoriartuaarneq imaaginnarneq ajornarpoq aamma ullormiit ullormut, nå, puigortunngorpunga. Immaqaluunniit aamma inummiit inummut assigiinngittarunarpoq. Inummiit inummut assigiinngitsorujussuusarput, puigortunngortoq suussusersiniarneqaraangami ullorparujussuit ilaanni sapaatip akunnera qaammaterpassuit ilaanni suussusersiniarneqartarpoq. Ullormiit ullormut takkukkajuttut timip qanoq oqarnera suussusersiniarneranut allaat ujartorneqartarpoq puigortunngorneq. Oqartoqarneq ajorpoq una ullumikkut puigortunngorpoq. Ja. Aap, uterfigeqqissavatsigit. Tassa maanna naapissavagut puigortunngorsimasup nulia aamma pania. Uiusup puigortunngornera nuliaasumut oqitsuinnaasimanngilaq, taassumalu neriuutigaa puigortunngortumut qanigisaasunut sullissisartunik aalajangersimasunik nunarput peqalissasoq. Isikkua imatut allanngunngilaq kisianni. Agnes Johnsenip uia 80-inik ukiulik Haardø puigortunngornermi kingunerisaanik maannamut ukiuni marlunngulersuni utoqqaat angerlarsimaffianniippoq. Tassunga pinissani sioqqullugu uppissimavoq misissugarineqalerlunilu. Utaqqiisaasumik inissippaat misissorluarniarlugu. Taava taqqavani suli paasinerugaat imminut ikiorsinnaavinnikuusoq inuit allat ikiortariaqaraat. Agnesili oqaluttuarpoq uimi pissusia allanngoriartulersoq. 2017-imi aasarsiortarfimminniitillutik malugiartulersimagini. Tikikkaangatta aasarsiortarfitsinnut aallartittarput tassa silataa suliaralugu sinereeraangatta. Taava kisianni malugilerakku sineqattaaginnaavissoq aatsaat kingornginnaatigut ukiup ataatsip ingerlanerani paasiartulerpara pissusia allanngortoq. Allamut tunngatillugu Agnesip uia 2018-ip naajartornerani Saanamut misissortikkiartormat tassaniinnerani aamma qarasaa scannerneqarsimavoq. Panipput Angajulliup ilagigamiuk oqarfigineqarsimavoq tassa puigortunngoriartortoq. Misissuinerup inernera Haardøp akueriuminaatsissimaqaa pissusimigulli allanngoriartornera malunnarsiartuinnarsimalluni. Ilaanni tallikkut tigupiloorlunga itertittarpaanga nakkaleratta sianigeqqulluni. Aammalu ilaannikkut soorlu igalaakkut itsuaraangami qimaapallattarluni. Palaseqaqqaata tungaa isigileraangamiuk tuaviinnaq qimaasarpoq ersilluni ersigalugu. Soorunami uannut oqimaatsorujussuunikuuvoq. Haardøp puigortunngornerata sakkortusiartornerani Puigortunngortarneq pillugu paasissutissanik atuakkatigut internettikkullu pissarsiarineqarsinnaasunik ilaqutariit misissuisarsimapput. Kisiannili aamma taassuma sioqqullugu paasisaqarnerusimagaluarutta immaqa ikiorluarsimasinnaagaluarparput. Demens er en fælles betegnelse for en række forskellige sygdomme. Puigortunngornermut pissutaasartut assigiinngitsorpassuusut paasissutissanik ujartuisarnerminni paasisimavaat. Nalunngilarput Danmarkimi tamakkua misissorneqaqqissaartartut taavalu sunarpiaq nappaatigineqarnersoq aallaavigalugit ikiorserneqartartut. Kisianni uagut eqqoriaaginnarpugut, internetsimmi misissuivugut. Internetteqanngikkaluarpat immaqa paasissutissat annikissagaluarput. Ilaqutariit aqqusaakkatik pillugit kommunimut saaffiginnittarsimapput puigortunngortunullu qanigisaasut paasissutissanut tunngasunik pikkorissarneqarnissaat februarimi ingerlanneqartussanngormat nuannaarutigaat. Aanissilli neriuutigaa qanigisaasunut sullissisarsinnaasunik pilersitsisoqassasoq. Ingerlaannartumik saaffiginnittarniassagatta massakkut nunatsinni amerlatsikkiartormata taamatut puigortunngortartut, isumaqarpunga pisariaqartinneqarumaartut siunissami piaartumik. Neriuutigaara nuna tamakkerlugu kommunit tamarmik puigortunngortunut ataqatigiissaarasumik soorlu Danmarkimi kommunit taamaattut, taamaattumik pilersitsisoqassasoq. Kalisto, ilanngutassiami ilaqutaasunit ujartorneqarpoq uani kommunini aamma tamani puigortunngortunut ataqatigiissaarisoqarsinnaappat iluassagaluartoq. Tamanna paasisinnaaviuk? Ilaanarujussuaq paasisinnaavara. Uagut maani Sermersuumi peqarpugut, aamma taakku iluaqutaangaatsiarput. Taava una saqqummiisarnera Kujataanut ingerlannikuunerani paasinarpoq amigaateqartut. Qanorlumi illoqarfiit mikinerusuni, qanorlumi amigaataatigivat puigortunngortuni ataqatigiissaarisut. Ilisimasallillu annertunerusumik. Ja. Taanna nappaat kingornunneqarsinnaava? Nappaat qaratta iluani inissisimanerani, taaguut ilaatigut allaqqasoqarpoq kingornuttagaasaq. Kisianni amerlanerpaat kingornuttagaaneranik oqartoqarneq ajorpoq. Qanormi inooriaaseq aamma apeqqutaasinnaasarpa ilaatigut? Inooriaaseq, inuunermut atukkat, inuunermut naapissimasat, inuussutissaqarneq apeqqutaasorujorujussuuvoq. Ima ippormi ilaatigut puigortunngortarput ilaatigut inuullutik peqqissorujorujussuullutik. Imigassaq allallu atinngisaannarlugit puigortunngoriataartarput. Ja. Uanimi qanigisaasoq taama napparsimalersillugu ilaqutaasunut tamanna qanoq kinguneqartarpa? Kingunerluutit amerlasoorujussuupput. Ilaqutariinniit ilaqutariinnut qisuariaatit amerlasoorujussuupput. Uani takussutissaakajuppoq ilaqutariit iluanni tupaqqapput, nalornipput, annissuiffissaaleqipput, ilisimasalinnik oqaloqateqarnissaminnut ilisimanngilaat kina saaffigissallugu. Ingammik nunatsinni puigortunngoriaaseq suli ilaqutariit iluanni aatsaat ataaseq puigortunngoraangat ilisimalertarpaat annikitsuararsuarmik. Ja. Erna, illit una puigortunngortumik qanigisaqarneq, illit qanoq tamanna aqqusaageqarfiginikuuiuk? Tassami puigortunngortumut pulaaqataanikuuvunga, Alzheimertumut. Taava meeqqani isermat ilisarivaa, ilassillugu iluamik. Taava isersimaqatigilerlugu pilerpoq aamma: Kinaana una? Uffa aatsaannguummat ila ilisaralugu. Aamma imaat meeraasumut annernarunartorujussuuvoq. Ja. Kisianni tassa utoqqalilluni taanna Alzheimerluni taamaalivoq. Qanittukkut kisianni atuarpara ilisimatussutsikku aamma tamakku pillugit assut neriunartunik misissuisut, ila akiorniarlugit. Ja. Ja. Erna Lynge, Qujanapilorujussuaq maani aallakaatitsivitsinni pulaarsinnaagavit, ajunnginniarinalu. Qujanaq. Ja. Ilissilu. Tassa maanna ilanngutassiamik takulikkatsinni Qeqertarsuarmi utoqqaat illuanni puigortunngortunik qanoq sullissisoqartarnera pillugu sulisunut paasiniaassaagut. Qamani utoqqaat illuanni utoqqaat katillugit 22 najugaqarput. Ilaqarpullu puigortunngornermik nappaatilinnik. Najugaqartuutigut eqqarsaatigalugit sakkortoorujummik ataaseq puigortuuvoq. Kisianni diagnosticeerneqannginnami naluarput sorpiaanersoq. Taava ataaseq Parkinson demenserpoq. Taava pingajuat aatsaat ullumikkut uanga sullillunga aallartippara aatsaat tallimanngormat nuutsipiloorsimasaat. Manna utoqqaat illuat sisamanik immikkoortortaqarpoq. Maanilu puigortunngortut immikkut inissisimallutik. Sulisut ullaakkut sullitaminnut imminnut ilisariteriarlutik oqaloqatigalugit ermillugillu atilersortarpaat ullaakkorsiortillugillu. Aamma tassani nalinginiarsarisarpagut. Tassa nalingalugit isaatigut toqqorlugit oqaluullugit. Attaviuminarnerusarami taamanna. Utoqqaat illuanni sulisut katillugit 33-upput. Taakkunanilu annerpaamik sisamat ullaakkut ualikkullu aamma unnuarsiortut marluk puigortunngortunik sullissisuupput. Puigortunngortut sulisuniit ulloq naallugu isumassorneqartarput, soorlu imernissaat, perusuersarnissaat, iisassaallu, tamakkulu tamarmik allattorneqartarlutik. Taava ualikkoortut aamma taamannak. Taava ualikkoortut innartitsisarput. Unnuarsiortut nakkutigiinnartarpaat unnuakkut. Taarsersugassat taarsersorlugit. Qeqertarsuarmi ullumikkut puigortunngortut inaannut nuuttoqaraangat nuuttup inuunerata oqaluttuassartaa allaganngorlugu pinngitsoorsinnaanngilaat. Tamannalu nuuttup ilaqutaaniit piumasarpaat. Tassani takusinnaasarparput assersuutigalugu qimaasimavoq anilluni. Taava takusinnaasarparput sumut siullerpaamik ujassanerlugu. Taanna inuunerata oqaluttuassartaa atorlugu ujarsinnaasarparput. Saala puigortunngortartut amerliartornissaat siulittuutigineqarsimasoq ilisimavaa taavalu. Puigortunngorneq ukioqannginnami. Kinaluunniit puigortunngorsinnaavoq. Taanna nappaammik taasinnaagutsigu pigilersinnaavaa kialluunniit. Aamma nalunngisaqarpunga maani Qeqertarsuarmi uanniit inuusunneerarsuarmik tassunga ingerlasumik. Innuttaasut puigortunngoriartortumik soorlu angajoqqaatik utoqqalisut maluginialeraangamikkit Qeqertarsuarmi utoqqaat illuannut saaffiginnittarput. Oqaloqatigisarpakka taava suut suullu ersiutaasarnersut. Taava qanoq iliornissaannillu ilitsersuullugit. Aamma iluarineqartarpoq. Aamma inuit assigiinngitsorpassuugamik aamma ilai nalorsarnerusarput. Aap, tassa maanna aallakaatitsivimmi aamma nutaamik pulaartoqalerpugut tassaasoq 1980-ikkut aallartisimalerneranni OL-imut aamma anguniuteqataasimasoq aamma massakkut sisorartartut kattuffianni sisoraaserluni oqallinniunermut ataatsimiititaliami ilaasortaq Flemming Enequist tamassa. Qujanaq. Tassa kingusinnerulaartukkut Ukaleq Slettemark OL-imut ima angunnera pillugu oqaloqatigiissuteqarumaarpugut. Siullermik Kalisto, una puigortunngortunik sullissinermi suut eqqumaffigisassaappat? Eqqumaffigisassat amerlasoorujussuupput. Puigortunngortut ulluinnarni pisariaqartitai. Ulluinnarni puigortunngornerup ingerlanerani eqqumaffigisassagut amerlasoorujussuupput. Ulluinnarni tunniukkusuttakkagut eqqumaffigissat pingaarnersaat ilagivaat inuussutissaqarneq, nerisaqarneq, imigaqarneq, ulloq unnuaq, qanoq ingerlarnga, malinnaavigalugit eqqumaffigisassat pingaarnerpaajupput. Taava taanna una pikkorissaasarnerit eqqartulaariarutsigu illit suunukua pikkorissaatigisaritit? Pikkorissaatigisartakkakka una pikkorissaatigisarlugu aallartisarpara 2016-imi. Taassuma siuliani eqqarsalersimavunga, nå, uanga piginnaasakka suleqatinnut tunniutissallugit pingaaruteqartippara. pikkorissaasarninni qulequtsernikuuara immitsinnut suliakkersuutigisartakkagut suuppat. Tassani utoqqaat illuini sulisut inunnik sullissisut eqitertarpakka. Ilaatigut ilannguttarpakka tamatiungajak asaasugut, igaffimmiugut, pitiiligut allallu. Immitsinnut suliakkersuutigisartakkatsinni ataani inissisimavoq attaveqarnitsinni torluut apeqqutillu qanoq atorneqarnissaanik pikkorissaaninni saqqummiininni atornerpaasarpakka. Tassami puigortunngortoq nuannarinnginnerpaasaa tassaavoq tusassallugu torluut. Ulluinnarni attaveqarnitsinni nipitsinni torluut atortaratsigit, inuunitsinni taanna ilaagami. Kisianni puigortunngortup nuannarinnginnerpaasaa tassaagami torluut. Tulliani eqqartortarpara apeqqut. Apeqqut qanoruna atissagipput. Ilaatigut puigortunngortut apereriataartarpaatigut naak anaanaga, naak ataataga, illit kinaavimmaa uffa massa pulaartoralugu. Ilaqutaasut imaluunniit sulisut akisarput illuatungerluinnaani naqqillugu. Puigortunngortup nuannarinngisaasa ilagivaat naqqinneqarneq. Tassa ima ikkami nalingineqanngitsutut misigigaangami oqartarpugut aallaamavoq. Imaluunniit peqataajumanngilaq, suleqataajumanngilaq. Puigortunngortoq naligisissaagatsigit. Ja. Taanna naggataatigut una naatsukullannguamik una oqaaseq utertoq. Siornatigut tusarsaasorujussuunikuusoq, sooruna massakkut taama tusarsaajunnaartigisoq? Ja. Oqaatigilaassavara, taaguut uterneq, utertoq, atorunnaarnikuuvoq peersinneqarnikuullunilu. Taaguuteqalernikuupput puigortunngortut. Nunatsinni suli inuit naapittarfianni, inuit naapeqatigiittarfianni oqallittoqartarpoq, inga uterpoq, una uterpoq. Peqqutigalugu uanga puigortunngortorlu ilissilu ullaamik uteqqissinnaanngilagut taama misigalita, taamak aalariuseqarluta, taama eqqarsartariaaseqarluta. Uterneq atorunnaarnikuuvoq puigortunngornermik taaneqartarpoq. Sammisaq soqutiginarluinnartoq tamaanga killittariaqalissavarput, maanna sammisamut allamut saassaagut. Flemming Enequist, tassa illit 1980-ikkut aallartisimalernerani OL-imut anguniuteqalaasimavutit, maannalu kalaaleqatitsinnit aamma OL-imut annguttoqarpoq. Uani siullermik Ukaleq Slettemark OL-imut peqataassimaalersoq tusarakku qanoq qisuariarpit? Tassa soorunami tulluusimaqataavunga, ilaa meeraaserli maani sungiusartuartoq takusarnikuuara aamma inuusuttuaraanngulerluni meeraqateqarniviarsiaqateqarnissaq peqatiminissaq unikkaluarnikuugami sivikitsuaraannguamik. Ilaa taanna miljø qallunaat taasarpaat sisorartartoqatigiit kammaqatigiit taakku sisorartartut nungukkamik. Taava unittuusakkaluaramik kisianni angajoqqaavisa tassa kaammattorlugu pigamikku taava iluatsillugu tassa gymnasialerpoq Norgemi. Tassanilu tassa annertoorujussuarmik siuariarpoq. Kisianni nunatsinniinnermini aamma qaqqaliarujuttorujussuupput. Ila qaqqaliarneq kondiissaataasorujussuusarami. Kisianni meeqqat misigineq ajorsimavaat trænerlutik ila. Aap. Soorlu Aqqaluaq oqarsimavoq: Aa, ullut tallimat trænernikuunnginnama ullumikkut intervalliassaanga uffa ullut tallimat taakku qaqqaliaqattaarnikuulluni. Kisianni misigisimannginnamikku trænerlutik. Aa, okay. Taamannak Ukaleq Slettemark OL-imut anngunnera qanoq pingaaruteqartigiva? Tassa kaammattuutaasorujussuuvoq timersortartunut aamma uagut qanittumi træneqataasarnikuusugut, tulluusimaarnarpoq aamma neriuppunga nunaqqataasut maani tulluusimaarutigissagaat, nunarsuarmi OL-imut annguttartut ikittuminniniarsuupput. Arlalipparujussuit tassa inuunerminni chance ikittuminiarsuit formiinnermi nalaani angusinnaavaat ukiut sisamakkaartuummat, taamaattumik piuminaatsipilorujorujussuuvoq OL-imut anngussinnaanissaq. Taavalu tassa saniatigut OL-imi medaljinnanissaq aamma ikittuminiarsuit angusarpaat. Ukua Slettemarkikkoormiut uani sisorarnermi nunatsinni ilisimaneqarluarput. Una Ukaleq eqqarsaatigalugu taamatut OL-imut angukumaarnissaasiusinnerusukkulli ilimagikannerneqareersimavaa? Tassami inuusuttuaranngulluni junior verdensmesterinngornikuuvoq, tassanilu tassa ilimagineqalerpoq inersimasunngornermini arlaannik angusaqarumaartoq. Taamaattumik tassa suli aatsaat 20-nik ukioqarpoq. Immaqa 25 30 tungaanut ukioqalerummat pitsaanerpaaffissanik angussavaa. Massakkut suli nakersupilorujussuuvoq, kisianni suli ilaminnik oqilaannerulaarpoq, sisorartartut ineriartuaarusaartaramik sukkatsikkiartorlutik qasujaалliartorlutillu ukiut qulit ingerlaneranni taamatut pitsanngoriartuaarusaartarput, taamaattumik erinitsannaveersaarnissaanut pingaartupilorujussuuvoq. Tassa illit aamma nammineq OL-i siunertaralugu sungiusartunut ilaanikuuvutit. Taamannak sungiusarneq imminut piumaffigineq qanoq annertutigisarpa? Tassa apeqqutaavoq piumaffiginermik taanera, kisianni inuunerinalernikuuarput taamanikkut 80-ikkut aallartilaartut. VM-ereerluta 82-imi tassa ukiup affaq atuarnera gymnasiami naammasserusukkakku ukiup affaq sunngitsoornikuuvunga, kisianni sinnerani tassa Norgemut nuunnikuuvugut, Dansk Skiforbundimi sisorartartoqatigut arlallit tallimat arfiniliulluta. Taava tassani ullormut 4 timer suleriarluta sinnera sungiusarfigisinnaallugu. Taava ukiuunerani tassa Norgemut najugaqartarpugut, taamatut professioneliusaalluta tassa soorunami tapersersorneqarnata suminngaanniilluunniit Team Grønlandip piunngikkallarmat. Taava aasakkut Maniitsumut suliartortarpunga katersiartorlugu ukiup sinneranut Århusimi aamma Norgemut siumut utimullu billetsinik katersiniarlugu. Taamaattumik taamanikkut unamminartut arlaliusimapput. Kisianni nuannersorujussuuvoq taanna inuuneq, ila timersornerup silarsuaaniilluni unammiartornerit Tysklandimut, Frankrigimut, sorpassuit nunat tikittarpagut, taamaattumik tamakku pilerinaqutaasimapput unammiartornissarpassuit, taavalu taakku unammisartut tassami nuannaartorisat unammillugit, taavalu ineriartorneq malinnaaffigalugu. Ja. Taanna eqqartugarput maanna takusaqarfigilaartussaavarput. Tassa soorlu eqqaallattaareeripput 20-innarnik ukiulik sisoraaserluni ooqattaasartartoq Ukaleq Slettemark ukiuunerani OL-eqarnissaanut annguppoq. OL-imi peqataasussanngornermi kalerrinneqarami Ukaleq Slettemark qanormita qisuariarpa? Det var huj og råb i bilen. Det var en god nyhed, men Ukaleq anaananilu Uiloq Slettemark biilini kingorlaartillutik suaartaasaannaq nuannaarsimanerarput OL-imi peqataasussanngorneq Danmarkimi timersortartut kattuffiissuata DIF-ip pisortatigoortumik nalunaarutigimmagu. Taamaattoq Ukaleq Slettemarkip OL-eqataasussanngornera juulli sioqqulluguli ilimanarsiartorpoq nunat tamalaat unamminerini angusaqassaaqattaarami. Tassalu Danmarkip ukiuunerani OL-imi peqataatitassaani 62-iusuni ilaasoq ullumikkut DIF-imiit nalunaarutigineqarpoq. Ukaleq Slettemark 20-innarnik ukioqarluni siullermeerluni OL-eqataasussanngorpoq. Det bliver rigtig spændende. Altså, jeg kommer til at være en af de yngste, der, tror jeg nok, altså måske endda den yngste. Pissanganartorujussuussaaq, peqataasuni nukarlersaanngikkuma nukarliit ilaanniittussaavunga. Misilittakkatigut pissarsiaqaataassaqaaq. Uanga timikkut pisinnaasama qaffasinnerpaaffissaat ukiut sisamat qaangiuppata imaluunniit ukiut arfineq-pingasut qaangiuppata angorusuppara. Og ja, jeg glæder mig helt vildt til at tage derned. Ukaleq Slettemark 2019-imi inuusuttuaqqani nunarsuarmi pissartanngormat ilimasuttoqalereerpoq ukioq manna OL-ertoqarnissaanut peqataasinnaassasoq. Ukaleq Slettemark maanna Italiami Antholzimiippoq tallimanngorpat World Cupimi peqataassalluni. Aamma tassaniikkallassapput Antholzip portussusaa OL-imi unammiffissap portoqatigiimmagu silaannaq sungiulluarumallugu. OL aallartittussanngorpoq nunarsuaq tamakkerlugu corona aatsaat taama tuniluutigileqqasoq. Vi har blandt andet taget den beslutning, at i stedet for at jeg flyver til Danmark, så skal vi køre, for at jeg skal lade være med at være på Aalajangernikuuvunga timmisartumut ilaanaveersaarlunga Europami nammineq biilinik angalasassalluta aammalu timmisartoqarfinniinnaveersaassalluta. Beitingimut aallarnissatta tungaanut Danmarkimi mittarfimmut Ungasinngitsumiissaagut pisortat angallassisutaannut ilaanaveersaassagatta. Inunnillu naapitaqarnaveersaarluta. Naggataatigut Ukalarsitimaaq nunatsinni tapersersuisorpassuarminut qujassuteqarpoq, assullu tulluusimaarnerarluni naalagaaffeqatigiit sinnerlugit uulleqataasussanngorami, neriullunilu nunaqqatiminit unamminerit malinnaaffigineqarluarumaartut. Så vil jeg bare sige tusind tak for, at I følger med alle sammen, og det betyder rigtig, rigtig meget, at jeg har Grønland til at støtte op og bakke op, og jeg er så stolt over at repræsentere rigsfællesskabet, som også er Grønland. Og jeg håber, I vil følge med på mine konkurrencer. Aap. Kalistu illit uani ukaleq uulleqataasussanngortoq tusaarakku qanoq eqqarsarpit? Tulluusimaarnartorujorujussuuvoq. Una OL nunarsuatsinni angigami. Tusarlugu tulluusimaarnaqaaq. Ja. Flemming, una nunarput sinnerlugu taamani uulleqataasussanngortoqarnera meeqqanut inuusuttunullu qanoq sunniuteqarsinnaassangatippiuk? Tassa atorluarniartarparput ukaleq maanngartittarparput ilaanneeriarlugu taava oqaluttuartarpoq qanoq inooriaaseqarluni ila qanoq anguneqarsinnaava taanna. Ila inooriaaseq aamma aalajangersimaqqissaartuusariaqarami, nerisat aqullugit, sinittarneq aqullugu taavalu aamma illoqarfiliarnissaq tamakku pinaveersaarniarput aamma massakkut coronalaani ila mattusimasorujussuupput inunnik takusaqarneq ajorput. Taamaattumik ilisarnartorujussuuvoq aamma taamanikkut OL-imut anguniarsarigatta tassa imaattoq tassami unamminissaq sungiusarnerlu kisimi inuunerisarparput kisianni aamma taanna inuuneralugu nuannersupilorujussuuvoq nuannaralugu. Una aallaasinik atuineq tassa nunatsinni inuppassuit sungiusimavaat. Sisoraaserluni ooqattaasartarneq timersuutitut qanoq nunatsinnut tulluartigiva? Tassa nuannersorujussuuvoq tulluartorujussuuvoq kisianni suli unamminartorivaa nunatsinni imaattoq illoqarfiup iluani aallaasersoqqusaannginnami. Taamaattumik taanna avaqqunniarlugu massakkut misileraaniarpugut imaattunik elektroniskinik aallaasiusanik. Taamaalluni aamma unammisutut pissusilersorluni sungiusarnissaq tassani EBU taakku sisorartartut kattuffiat, skiskyningertartut taakku pilliutaanik aallaasinik pissarsissamarpugut. Taava misileraallattaalertussaapput kalaallit aamma Nuummi Sisimiunilu ilimanarpoq aallartissasut. Aap. Taava una ukiuunerani OL februar sisamaani aallartissaaq, unamminissanut ukalip qanoq angusaqarnissaanut illit qanoq ilimasuuteqarpit? Tassa oqarneratut unammineq taanna ataaseq 60 siulliit akornanniissaguni tassa torrattorujussuussaaq taavalu unammineq ekstra unammeqataasinnaalluni. Tassani aamma OL-imi ikinnerulaartarami World Cupiminngaanniit taamaattumik pisarnertut taamatut nakerluni unammilluassaguni taava imaassinnaavoq ilaa iluatsitsinngilaarpata 60 akornanni pulariataartoq. Taava taamaalilluni unammineq ataaseq unammeqataaffigissallugu taanna jagtstartiusaq. Ja. Uanimi una massakkut ila ukaleq ukiukitsunnguuvoq. Aap. Una ukiullu sisamakkaartarpoq taanna OL-ertarneq. Siunissaq ungasinneq eqqarsaatigissagutsigu qanoq ilimasuuteqarsinnaavugut? Tassa timeq ingammik langrendertartut skiskydningertartut timaa ineriartuarusaartarami qasujaalliartorneq soorlu eqqaavaa nammineq ukiut sisamat arfineq-pingasulluunniit qaangiuppata aatsaat pitsaanerpaaffissanik angussallugu. Taamaattumik timeq nukit uaat taqarsuillu ineriartuarusaartarput, taamaalilluni aamma 30 tungaanut pitsaanerpaaffissanik angusinnaavaa aammalu massakkut sisorartartut Norgemi aqutaalluartut akornanneerami qujanartumik taannalu iluaqutigalugu tassa nunarsuarmi pitsaanerpaat sungiusaqatigisarlugit. Ja. Oqaluuserisagut nuannaraluaannarput piffissaqatitaasorli tamassa maanna tassa tamaanga killeqartussanngorpoq. Pulaartukka kingulliit, Flemming E. Nyquist aamma Kalisto Egede, qujanarujussuaq maanga aallakaatitsinnut pulaarsinnaagassi. Aammattaaq dronning Margrethep ukiuni 50-ini dronningiuneranut tunngatillugu pulaartorput Erna Lynge aamma Ilulissanut attaveqarfigisarput Sofia Andersen aallakaatitsinitsinni peqataasinnaammata qutsavigaagut. Sisamanngorpat aallakaatitsilerutta sammineqartussat tassaassapput politiit angallatitaavat atuagaq saqqummersinneqaqqammersoq qulequtaqartoq Affarmik ataata aamma Arctic Winter Games 2023. Sisamanngorpat isiginnaarluarisi, unnummut qujanaq.